БисмиллахӀ, АллахӀан цӀарца. ВалхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀан. Раббил Ӏаламин, Ӏаламийн Дела ву Иза. Вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ, салам-маршалла а ду Делан элчанна. Сан хьоме вешин йоӀ Самира. Ас хӀара дийцар хьайна цигахь а волуш дӀа ца дийцарна, къинтӀера ялалахь суна. Ас цига хьан веача кӀоргге дӀадуьйцур ду хьуна иза, ткъа таханна ас доцца дуьйцур ду иза. Иза дер ду Нухьан дийцар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Нухьан хӀордкема, хьалхара дакъа, Адамал тӀаьхьа. АллахӀа беркат а дина, Адаман тӀаьхье дебийра. Цуьнан тӀаьхьенна юккъахь дуккха а божарий а, зударий а дийбара. Адаман тӀаьхье совъелла яржара. Адаман юха дуьнен чу а ваьлла, шена тӀаьхье шен бераш а гича, цунна уьш бевзар а бацара. Шега аьлча: «ХӀай Адам, хӀара ерриг хьан тӀаьхье ю хьуна», иза чӀогӀа цецвер вара. Цо эр дара: «ТӀех цӀена ву-кх АллахӀ, хьо уьш дерриг сан бераш ду ткъа, хӀара ерриг сан тӀаьхье ю ткъа?» Адаман тӀаьхьено дуккха а юьрташ йихкара, цара дуккха а цӀенош доьхара, ялташ дӀадена тодеш, латтанаш охара цара, ялтанаш доьра цара. Берриг нах шайн ден Адаман дин лелош бара. Уьш цхьана АллахӀан Ӏибадат деш бара, цуьнца накъост лоцуш бацара уьш. Берриг нах цхьа уммат дара, церан да Адам вара, церан Дела АллахӀ вара. ШолгӀа дакъа, шайтӀан хьагӀ. Амма иблиса а, иблисан тӀаьхье а реза муха хир яра цу балхана? Нах муха буьтур бу, цхьана АллахӀан Ӏибадат деш? Нах муха буьтур бу, бертахь, цхьа уммат хилла, къийсалуш а боцуш, бекъабелла а боцуш? ХӀан-хӀа, иза хилийта йиш йолуш хӀума дац, иза чекхдалийта йиш йолуш хӀума дац. Адаман тӀаьхье ялсамане а яхийтина, иблиса а, цуьнан тӀаьхье жоьжахати муха гӀур ю? ХӀан-хӀа, иза хилийта йиш йолуш хӀума дац, иза чекхдалийта йиш йолуш хӀума дац. Иблиса Адаман сужуд ца дира. И бахьана долуш, АллахӀа шен къинхетамах доккхуш, эккхийна, неӀалт аьлла цунна. ТӀаккха Адаман тӀаьхье бекхам ца беш муха юьтур яра цо, шеца цхьанний уьш жоьжахати чу бахийтархьама? Иза данза дер дац, иза данза дер дац. КхоалгӀа дакъа, шайтӀан ойла. ШайтӀан нах цӀуйшна Ӏибадат даре кхайкха лиара. Уьш жоьжахати бахийтархьама а, цкъа а ялсамане ца бахийтархьама а. Ткъа шайтӀанна дукха шера хаьара, АллахӀа шеца накъост лацарна, ширк дарна цкъа а геч ца дой. Кхидолу шена лиъначу массо а хӀуманна цо геч дой а. ХӀета и Ӏалашо кхочуш муха ян еза, нах цхьана АллахӀан лол деш хилча? Нагахь ша даха а дахана, нахе алахь: «ЦӀуйшна де Ӏибадат, АллахӀан ма де, наха човхор ма ду ша, наха еттар ма ю шена». Цара эр ма ду: «АллахӀ лардойла тхо, оха тхайн Делаца накъост муха лоцур вара, оха цӀуйшна Ӏибадат муха дийр дара?» Баккъала а, Дала эккхийна, шен къинхетамах даьккхина шайтӀа ма ду хьо, баккъала а, боьха шайтӀа ма ду хьо. ДиъалгӀа дакъа, шайтӀан хӀилла. Амма шайтӀан бахьана карийра нах Ӏехаво боло. Цу къоман юкъахь цхьа нах хилла АллахӀах кхоьруш, дийнахь а, буса а цунна Ӏибадат деш, дуккха а АллахӀ хьехош. Иза нахана АллахӀ дукха везаш хилла, АллахӀана уьш безаш хилла. Цундела цо жоп луш хилла церан доӀанна. Нахана а дукха безаш хилла уьш, церан ларам беш хилла цара. И дерриг шайтӀанна дика хууш дара. Ткъа и дика нах шайн заман чохь бала а белла, АллахӀан къинхетаме бирзина бара. ТӀаккха шайтӀано нахана юккъа а дахана, и дика нах дагабахкийтара царна. Цо элира цаьрга: «Муха стаг вара и шуна юкъахь хилла волу хьенех-минех?» Наха элира: «ТӀех цӀена ву-кх АллахӀ, дера бара АллахӀан герга нах, АллахӀан авлияаш бара-кх уьш. Цара доӀа дича, АллахӀа церан доӀанна жоп лора. Цара АллахӀера цхьаъ дехча, Цо цара дехнарг царна лора». ПхоьалгӀа дакъа, дикачу нехан суьрташ. ШайтӀано элира: «Мел сагатло шу царна?» Наха жоп делира: «Тхан царна чӀогӀа сагатло». ШайтӀано хаьттира: «Мел беза шуна уьш?» Наха элира: «Вуно чӀогӀа беза тхайна уьш». ШайтӀано элира: «ТӀаккха хӀора дийнахь цаьрга хьовсуш хӀума хӀунда ца до аш?» Наха элира: «Тхо муха хьовсалур ду цаьрга, уьш белла хилча?» ШайтӀано элира: «Церан куьцехь суьрташ а дай, хӀора Ӏуьйранна хьежа цаьрга. Ткъа нахана тайра иблисан ойла, тӀаккха цара эцу дика нехан куьцехь суьрташ дира. ХӀора дийнахь церан суьрташка хьежа буьйлабелира нах, ткъа церан суьрташ гича, нахана и дика нах дагабогӀура. ЯлхалгӀа дакъа. Суьрташ тӀера хӀолламаш тӀебовлар. Цул тӀаьхьа суьрташна тӀера хӀолламаш тӀебовлира уьш. Цу дика нехан дуккха а хӀолламаш а дина, уьш шайн хӀусамашкахьа а, маьждигашкахьа а дӀахӀиттийра цара. Оцу хенахь а уьш Ӏибадат АллахӀан деш бара, уьш Цуьнца цхьа а хӀума накъост лоцуш бацара. Эцу хенахь а хууш бара уьш, и шаьш динарш эцу дикачу нехан хӀолламаш бен доцийла. Уьш тӀулгаш дуйла хууш бара уьш, шайна бан пайда а, я дан зе а доцуш, я шайна рицкъ ца луш. Амма цхьа хӀума ду, уьш цаьргара беркат леха буьйлабелира, цара и хӀолламаш даздан долийра, уьш дика нехан хӀолламаш ду бохуш. Цул тӀаьхьа царна юкъахь хӀолламаш дуккха а даьржира, иштта уьш даздар а совделира. Цул тӀаьхьа долийра цара, шайна юкъара цхьа дика саг велча, цунах тера хӀоллам а бой, цунна оцу стеган цӀе туьллуш. ВорхӀалгӀа дакъа. ЦӀуйшна тӀера жӀарашна тӀебовлар. И чкъор кхачийра. Церан берашна гинера шайн дайша цаьргара беркат лоьхуш, гинера царна шайн дайша уьш чӀогӀа даздеш, царна гинера шайн дайша эцу хӀолламашна батташ дохуш, царна тӀе куьйгаш хьоькхуш, царна уллехь доӀанаш а деш. Царна гинера шайн дайша царна хьалха кортош охьатеӀош, царна хьалха рукуӀе оьхуш. ТӀаккха доьзалш шайн дайла кхин а тӀехбевлира. Уьш царна сужудаш дан а, цаьрга деха а, церан дуьхьа дийнаташна урсаш хьекха а буьйлабелира. Эцу кепара цу жӀарех делий бира цара. ТӀаккха нах царна Ӏибадат дан буьйлабелира, шаьш хьалха АллахӀан Ӏибадат ма-дарра. Эцу хенахь дуьйна и делий бовлуш совбевлира царна юкъахь. Цхьаъ Вадд олуш вара, шолгӀаниг СуваӀ олуш вара, кхоалгӀаниг ЯгӀус олуш вара, воьалгӀаниг ЯӀукъ олуш вара, пхоьалгӀаниг Наср олуш вара. БархӀалгӀа дакъа. АллахӀ оьгӀазвахар. ТӀаккха АллахӀ дукха чӀогӀа оьгӀазвахара нахана. Цо царна неӀалт элира. АллахӀ муха гӀур вацара нахана оьгӀаз? НеӀалт муха эр дацара Цо царна? Цаьрга и леладайтархьама кхоьллина бара Цо уьш? Цо царна рицкъ Цуьнан дуьхьа луш дара? И муха хуьлу, АллахӀан латта тӀехь лела а лелаш, АллахӀца керстаналла а деш, АллахӀан рицкъ а дууш, АллахӀца накъостий беш? Иза-м барам а боцуш йоккха харцо ю, иза-м барам а боцуш доккха зулам ду. ТӀаккха АллахӀ оьгӀазвахара нахана, Цо догӀа а сацийра царна, Цо царна тӀе халонаш а, гаттонаш а йиссийра, тӀаккха ялташ лахделира, тӀаьхьенаш дебар а жимаделира, амма нах метта ца баьхкира, нах хьекъале ца баьхкира, наха тоба а ца дира. ИссалгӀа дакъа. Элча. АллахӀана лиира, царна юкъара цхьаъ цаьрга элча а вина, вахийта, цаьрга вистхила а, уьш кхето а, царна хьехар дан а. АллахӀ хӀоранга шега-шега вистхуьлуш вац. АллахӀ хӀоранга а олуш дац: «ХӀара де, и де». Дуьненан паччахьаша а ма ца до хӀоранга шега-шега къамел. Дуьненан паччахьаша а ма бац хӀоранна тӀе а оьхуш: «Ахь хӀара де, ахь и де», – бохуш. Дуьненан паччахьаш кхидолу адамаш санна адамаш ду. Хьаьнна а аьтто бу уьш ган, цара дечу къамеле ладогӀа а. Амма АллахӀга цхьанна а ницкъ кхочур бац, я Цуьнан къамеле ладогӀа а цхьанна а ницкъ кхочур бац, я Цуьнга вистхила а цхьанна а ницкъ кхочур бац. И далур дац АллахӀана лиъначуьнга бен. Цундела АллахӀана лиира-кх цу нахе элча вахийта, цаьрга вистхуьлуш, уьш кхетош, царна хьехар дийр долуш волу. ИтталгӀа дакъа. Адам я малик. Ткъа АллахӀана лиира и вохуьйтуш волу элча адамех хуьлийла а, цу нахана юкъара цхьаъ хуьлийла а, нахана вевзаш хир волуш, нахана цуьнан къамел кхетар а долуш. Элча а вина малик дахийча, наха эр дара: «Тхуний, цунний юкъахь уьйр йолуш хӀумма а дац. Иза малик ду, ткъа тхо адамаш ду. Тхо хӀума юуш ду, тхо молуш ду, тхан доьзалш а бу, тхан тӀаьхье а ю, ткъа оха муха дийр ду АллахӀан Ӏибадат малико санна?» Амма элча адамах хилча, цо эр ду: «Со хӀума юуш ву, со молуш ву, сан доьзал а бу, сан тӀаьхье а ю, аса а ма до АллахӀан Ӏибадат, ткъа аш хӀунда ца до АллахӀан Ӏибадат?» Элча малик хилча, наха эр дара: «Хьо хьагга а ца ло, хьо мацца а ца ло, хьо цомгуш а ца хуьлу, я дала а ца ле, цундела ахь АллахӀан Ӏибадат до, даим АллахӀ хьеха а во ахь. Ткъа тхо адамаш ма ду, тхо хьагга а ло, тхо мацца а ло, тхо цомгуш а хуьлу, тхо дала а ле, тӀаккха оха муха де АллахӀан Ӏибадат, даим и хьеха а муха ве оха? Элча адам хилча, цуьнан ала йиш хир ю: «Со а ву шу санна хьаггалуш, шу санна мацлуш, шу санна цомгуш волуш а, лийр волуш а, АллахӀан Ӏибадат деш а, и хьехош а, ткъа аша хӀунда ца до АллахӀан Ӏибадат, и хьеха хӀунда ца во аша?» ТӀаккха наха ала хӀума а доцуш буьсу, цхьа а бехказло а, бахьана а ца карадо царна. 11-гӀа дакъа. Нухь элча а вина вахийтар. АллахӀан элча а вина Нухь вахийта лиара цуьнан къоме. Цуьнан къоман юкъахь хьолдай бара, тхьамданаш бара, амма АллахӀа Нухь хаьржира. Шена хаамаш тӀедиссо а, нахе уьш дӀакхачо а АллахӀа царах цхьаъ а ца хаьржира. ХӀунда аьлча АллахӀана дика ма хаьа, ша тӀедиллина кост кхочуш дӀакхоьхьун дерг мила ву а. АллахӀана дика ма хаьа, шега дӀабеллачу тешаман тешаме хир верг мила ву а. Нухь дика стаг вара, догцӀена стаг вара. Нухь хьекъал долуш а, кӀеда-мерза стаг а вара. Нухь адамашна даггах дика лууш а, нахах къахеташ стаг а вара. Нухь бакълуьйш а, тешаме стаг а вара. АллахӀа шен хаамаш эцна вахийта Нухь хаьржира, цо цуьнга хаамаш биссийра: «ДӀахьебе кхерам хьайн къоме, цуьнга лазош долу Ӏазап доссале хьалха». Ткъа Нухь шен къомана юккъа а ваьлла элира: «Баккъала а, со шуна тешаме элча ву». 12-гӀа дакъа. Цуьнан къомо цунна хӀун жоп делира. Нухь шен къоме ала волавелча: «Баккъала а, со шуна тешаме элча ву», – бохуш, цхьаболчу наха элира: «Кхунах маца хилла пайхамар? Селхана вай санна вара хӀара, ткъа тахана со шуна ваийтина АллахӀан элча ву боху хӀокхо». Нухьан доттагӀаша элира: «ХӀара бераллехь тхоьца цхьаьний ловш лелла ву, хӀора дийнахь тхоьца охьа а хуьйшуш хилла ву, ткъа пайхамаралла маца деана хӀокхуьнга? Буьйсанна деана те, я дийнахь деана те?» Хьоладайша а, курчу наха а элира: «АллахӀана и воцург кхин цхьаъ а ца карийна те? Берриг нах белла дӀабойла те? Къоман юкъахь и къена стаг воцург кхин ца карийна те цунна?» ЖехӀалчу наха элира: «Иза шу санна адам бен дац». Юха а элира цара: «Нагахь АллахӀана ша воцчун Ӏибадат ца дойла лиънехьара, маликаш диссор ма дара цо элчанаш а дина. Кхунах тера хӀума цкъа а дуьйцуш хезна-м дац тхуна тхайн дӀабаханчу дайшкахьа а». Цхьаболчу наха элира: «Баккъала а, Нухь куьйгалле а, дарже а, сийлалле а кхачарча ву цуьнан некъаца». Цара элира: «Баккъала а, Нухь куьйгалле а, дарже а, сийлалле а кхачарча ву цуьнан некъаца». 13-гӀа дакъа. Нухьана а, цуьнан къоманна а юккъахь. Нахана жӀарашна Ӏибадат дар нийса хетара, жӀарашна Ӏибадат дар хетара хьекъалца догӀург. ЦӀуйшна Ӏибадат деш воцург тилла а, сонта а лорура цара. Цара олура: «Вайн дайша ма дина жӀарашна Ӏибадат, ткъа хӀокхо хӀунда ца до царна Ӏибадат?» Ткъа Нухьана хаьара, жӀарашна Ӏибадат дар тилар дуйла а, жӀарашна Ӏибадат дар сонталла юйла а. Нухьана хаьара, дай тилар чохь а, сонта а хиллий, хӀунда аьлча цунна хаьара, массо а адамийн да волу Адам ца хилла жӀарашна Ӏибадат деш, мелхо а АллахӀан Ӏибадат деш хилла иза. Хаьара цунна, шен къам тилар чохь дуйла а, сонталлехь дуйла а, цара тӀулгашна Ӏибадат до дела. И Ӏибадат шаьш кхоьллина волчу АллахӀана а ца деш. Нухьа шен къоман юкъахь аз айдеш элира: «ХӀай сан къам, Ӏибадат де АллахӀан, хӀунда аьлча изий бен кхин Дела вац шуна, со кхоьру, со кхоьруш ву-кх тӀех доккхачу дийнан Ӏазап шуьга дарна». Цуьнан къомах цӀе яханчу наха элира: «ХӀай Нухь, билггалчу тилар чохь хьо хилар гуш ду-кх тхуна». Нухьо жоп делира: «ХӀай сан къам, со тилла а вац, мелхо а, со Ӏаламийн Делан элча ву, ас шуьга сайн Делан хаамаш дӀакхачабо, ас шуна даггара хьехарш а до, суна АллахӀера шуна ца хуург а хаьа». 14-гӀа дакъа. Хьуна тӀаьхьахӀиттинарш сийсаза нах бу. Нухь дуккха а хьийгара шен къам иймане дало гӀерташ, цуьнга АллахӀан Ӏибадат дайта гӀерташ, цаьрга жӀарашна Ӏибадат ца дайта гӀерташ. Амма Нухь дуьйцучуьнга ийман ца дилира цуьнан къомах цхьа масех стаго бен. Нухье ийман ца дилар, цуьнан къоман юккъера шайн куьйга халкъ а хьоьгуш, хьанал рицкъ а дууш, хене вала гӀерташ масех стаго бен. Амма царна юккъара хьолдай шайгара куралло юхабехара Нухьан муьтӀахь хиларх. Эхартан ойла ярх Ӏеха а бина, юхабехара уьш церан бахамаша а, церан бераша а, цара олара: «Тхо гӀардевлла нах ду, ткъа уьш сийсаза нах бу». Нухь шаьш Ӏибадат цхьана АллахӀан даре кхайкхича, цара элира: «Хьуна тӀехӀиттинарш уггаре а декъаза нах хилча, тхо хьоьх муха тешар ду? Нухье хьайна уллера и миска нах дӀалелхабе», — элира цара. Амма Нухьа тӀе ца дитара иза, цо элира: «Сайна юххера ийман диллина нах ас дӀалелхор бац, сан неӀ паччахьан неӀ яц, со ларбеш волу, кхетош волу хьехамча бен вац». Нухьана хаьара и миска нах даггара тешна ийман диллина нах буйла а. Хаьара цунна, и миска нах дӀалелхабахь, АллахӀ оьгӀазгӀур вуйла а, тӀаккха шена гӀо дан цхьаъ а хир воцийла а. Цундела Нухьо элира: «ХӀай сан къам, со АллахӀах лархьама вийр ву, нагахь ас уьш лелхабахь». 15-гӀа дакъа. Хьолдайн тоьшалла. Хьолдайша элира: «Нухь нахе кхайкхош ерг бакъо а яц, я дика хӀума а дац. ХӀунда дахарехь тхуна зеделларг массо а диканехь хьалха йоккхуш дерш тхо хилар ду. Тхан ду массо а тайпа тоьлла даарш а, тхан ду массо а тайпа хаза духарш а, ткъа нах массо а хӀуманна тхуна тӀаьхьабогӀуш бу. Бакъдолуш, тхуна гуш дерг диканиг тхайл тӀехдолуш ца хилар а, массо а дика тхайн карахь соцуш хилар а ду. Цундела и дин дика далахьара, тхоьга кхаьчна хир ма дара иза оцу миска нахе кхачале. Нагахь иза дика болх хиллехьара, уьш цу тӀехь тхол хьалха бовр ма бацара». 16-гӀа дакъа. Нухьан кхайкхам. Нухьа шен къам АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхара, даггара хьехарш а дира. Цо элира: «ХӀай сан къам, со тилла вац. Мелхо а, со Ӏаламийн Делан элча ву. Ас шуьга сайн Делан хаамаш дӀакхачабо. Ас шуна даггара хьехарш а до, суна АллахӀера шуна ца хуург а хаьа». АллахӀ догӀа а сацийра царна, АллахӀ оьгӀазвахара царна, цундела ялташ а жимаделира, тӀаьхьенаш дебар а лахделира. ТӀаккха Нухьа элира: «ХӀай сан къам, аша ийман диллахьара, шуна АллахӀ реза хир ма вара, шу хӀокху Ӏазапех кӀелхьара а довр ма дара, АллахӀ шуна догӀанаш дохкуьйтур ма дара, Цо шун рицкъанехь а, шун доьзалехь а беркат дийр ма дара». Нухьа шен къам АллахӀ цхьаъ варе кхайкхара, цо элира цаьрга: «АллахӀ ца вевзаш ду шу. Шайн гонахьа АллахӀан билгалонаш хьовсийша, ца го те шуна уьш? Хьовсийша, стигалла а, латта а ца го те шуна? Хьовсийша, малха а, бутта а ца го те шуна? Ткъа хьан кхоьллина стигланаш, хьан кхоьллина царна юккъехь нуьйре бутта а, къуьйдан меттан малха а? Ткъа шу хьан кхоьллина, латта шуна куза хьан бина?» Амма Нухьан къам кхета ца кхийтара, метта а ца деара. Нухьан къомо ийман ца дилира. Мелхо а, Нухь шаьш АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхича, пӀелгаш шайн лергаш чу дохкара цара. Ткъа муха кхетар ву хезаш воцург, хаза а муха хезар ду хаза лууш воцучунна? 17-гӀа дакъа. Нухьан доӀа. Нухь дуккха а къахьийгара, еха заман чохь шен къам АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхара цо. Нухь 950 шарахь Ӏийра шен къам АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш. Амма Нухьан къомо ийман ца дилира. ЖӀарашна Ӏибадат дар ца дитара цара, я АллахӀе юха а ца бирзира уьш. Мел хьоьжуш Ӏан веза те Нухь, мел Ӏан веза те и латтана талхар гуш, мел хьоьжуш Ӏан веза те иза тӀулгашна Ӏибадат деш гуш, мел хьоьжуш Ӏан везара иза, наха АллахӀан рицкъ дууш, ткъа Ӏибадат АллахӀ воцучунна а деш. Нухь оьгӀаз муха ца воьду, цо цхьамма а ца динчу кепара дукха еха заман чохь собар ма дина, 50 шо тӀе хилчхьана 1000 шарахь са ма диттина цо. Аллаху акбар, Аллаху акбар. ТӀаккха АллахӀа Нухье хаам бира: баккъала а, хьан къомах кхин цхьаммо а ийман дуьллур долуш дац, шаьш хӀинцале диллинчарий бен. Шайга юха а цкъа АллахӀан Ӏибадат даре кхайкхича, Нухьан къомо элира: ХӀай Нухь, тхойца къийсавелла хьо, дукха а къийсавелла хьо тхойца. Схьа тӀетаийтахь тӀаккха и айхьа тхуна кхерам туьйсург, нагахь хьо бакъдерг дуьйцуш валахь. ТӀаккха Нухь АллахӀан дуьхьа оьгӀазвахара, цара ийман дуьллур ду бохучух дог а дилира цо, хӀетахь цо элира: «Я АллахӀ, латта тӀехь керста нахах цхьа а керста ма витахь». 18-гӀа дакъа, хӀордкема. АллахӀа Нухьан доӀан жоп делира, АллахӀан цуьнан къам хи буха дахийта лиира. Амма АллахӀан Нухьа а, ийман диллина нах а кӀелхьарбаха а лиира. Цундела АллахӀа Нухье омра дира, доккха хӀордкема де аьлла. ТӀаккха Нухь доккха хӀордкема дан волавелира. Цуьнан къоманна гира Нухь цу тӀехь болх беш волуш, ткъа царна иза эрна къахьоьгуш хийтира. Нухьах кхардахӀиттира уьш. «ХӀара хӀун ду ахь лелориг, хӀай Нухь? Дечиг пхьар маца хилла хьох? Оха ца бехара хьоьга, охьа ма хийша оцу декъаза нахаца? Амма ахь тхан къамеле ла ца доьгӀира, хьо охьахийшира дечиган пхьаьршца а, эчиган пхьаьршца а, цундела дечиг пхьар хилла дӀахӀоьтти хьо. ХӀай Нухь, хӀара хӀордкема дӀа мичахьахула гӀур ду? Ма тамашийна хӀума ду ахь мел дийриг. ГӀамарш тӀехула дӀагӀур ду иза, я лом тӀе хьаладер ду иза? ХӀорда вуно гена ма бу кхузара, я жинаш дӀадуьгур долуш ду хьан и, я стерчий дӀадажо воллу хьо и дӀатакхо?» Ткъа Нухь и дерриг хаза а хезаш, собарца чекхволуш вара, иза-м цул чӀогӀаниг хезча а ма хилла собаре. Цо цаьрга хӀара дешнаш олуш хилла: «Нагахь шу тахана тхох кхардахь а, кхана-м тхо кхардар ду шух, шу тхох ма-кхардарра». 29-гӀа дакъа, хӀорд тӀебалар. ТӀекхечира АллахӀа тоьхна хан. АллахӀа лардойла вай. Стиглано догӀа делхийра, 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 тӀаккха а делхийра. Стигал тӀехь хи ца соцу цацанах тара а елла дӀахӀоьттира. Латта бухара хьалахьаьдира хи, и хиш охьа а хьойдира массо а агӀор нахана го лоцуш. ТӀаккха АллахӀа Нухье хаам бира: «Хьайца цхьанний схьагулбе хьайн къомах а, хьайн доьзалх а ийман диллинарш». АллахӀа хаам бира Нухье: «Хьайца цхьанний схьагулде массо а кепара дийнатех а, хьозарчех а шишша тайпа боьрша а, сте а. ХӀунда аьлча и хи массо а меттехь тӀедер долуш ду, цунах кӀелхьардер дац я адам а, я дийнат а». Шега аьлларг кхочушдира Нухьо. Ийман мел диллинарш хӀордкеман тӀе хьалабехара цо. Иштта массо а тайпа дийнатех а, хьозарчех а шишша хьаладаьккхира цо хӀордкеман тӀе. Иза хи тӀехула уьш берриг тӀехь болуш, и хӀордкема леладелира, лаьмнаш санна яккхий тулгӀенаш а хедош. Ткъа къам массо а лекхачу меттигашна тӀе а, массо а гунашна тӀе хьаладелира, АллахӀан Ӏазапах кӀелхьардала гӀерташ, амма АллахӀах кӀелхьарволийла а яцара, Цуьнга верзаре хьийбина. 20-гӀа дакъа. Нухьан кӀант. Нухьан цхьа кӀант вара, керста нахаца цхьанний висина. Нухьана гира шен кӀант тӀедаьлла хи а долуш. Цо элира цуьнга: «يا بني اركب معنا, хӀай сан кӀант, тӀехаахь тхоьца цхьанний, керста нахаца ма висахь». Цо элира: «سآوي إلى جبل يعصمني من الماء, лом тӀе хьалавер ву со, цо кӀелхьарвоккхур ву со». Нухьо элира: «لا عاصم اليوم من أمر الله». Тахана цхьа а кӀелхьарвер вац АллахӀан лаамах, Цо къинхетам бинарг бен. «فحال بينهما الموج», цигахь тулгӀено дӀасакъастира и шиъ, «فكان من المغرقين», ткъа Нухьан кӀант хи буха бахийтинчарах хилира. Нухь шен кӀант бахьанехь гӀайгӀане вахара, гӀайгӀане муха ца воьду, цуьнан кӀант ма ву и, цо жима волчу хенахь дуьйна кхиъна кӀант ма ву иза, дукха везаш кӀант. Шен кӀант къематдийнахь жоьжахатин цӀарах кӀелхьарволийла лиира Нухьан, ткъа селхана хих-м кӀелхьара ца велира иза, хӀунда аьлча жоьжахатин цӀе хилла а лана хала ма ю, эхартан Ӏазап ма ду кхин а чӀогӀа хала хир долуш. АллахӀа ваӀда ца йинера цунна, цуьнан доьзал кӀелхьарбоккхур бу аьлла, дера еллера, ткъа АллахӀан ваӀда бакъ ма ю. Иштта хилча, АллахӀан гергахь шен кӀантана шафаӀат дан лиира Нухьана. 21-гӀа дакъа. Иза хьан доьзалх вац. Шен Деле кхайкхара Нухьас: «Сан Дела, И сан кӀант сан доьзалх ма вара. Хьан ваӀда а ма ю бакъ, къелахойх уггар хьикматениг ву-кх хьо. Амма АллахӀан гергарлонашка ца хьоьжу, мелхо а, Ӏамалшка хьожу и. АллахӀ шеца накъост бечарна шафаӀат дан бакъо луш яц. АллахӀаца накъост лоцуш верг пайхамаран охӀланах лоруш вац, цуьнан кӀант и велахь а. ТӀаккха Нухьан само еш АллахӀо элира: «Я Нухь, хӀай Нухь, хьан доьзалах вац иза, дика гӀуллакх дац и керста кӀелхьарваккхар ахь соьга дехар, цундела хьайна ца хууш дерг ма деха соьга, баккъала а, ас хьехам бо хьуна, жехӀал нахах ма хилалахь». Эццахь само хилира Нухьан, кхийтира, цо АллахӀе тоба а дира, цо элира: «Сан Дела, хьоьца ларло со, сайна ца хууш дерг хьоьга дехарх, нагахь ахь суна геч ца дахь, ахь соьх къинхетам ца бахь, дакъаза бевллачарах хир ву-кх со». 22-гӀа дакъа. Хи тӀедаьллачул тӀаьхьа. АллахӀан лаам кхочушхилла а баьлла, керстанах хи буха баханчул тӀаьхьа, стигалара охьадогӀу догӀа а сецара, хи латтано дӀахуьйдара. ХӀордкема Жуди цӀе йолчу лома тӀехь сецара, тӀаккха элира АллахӀа: «Халлакхуьлийла зуламе къам». ТӀаккха элира АллахӀа: «ХӀай Нухь, охьавосса латта тӀе маршонца». Нухь а, хӀордкеман тӀехь хилларш а охьабиссара, лаьттан тӀехула маршонца дӀабахара. Нухьан къоман керстанах халлакхилара, царна тӀаьхьа ца йилхара я стигалла а, я латта а. АллахӀа беркат дира Нухьан тӀаьхьенах. Уьш баьржара латта тӀехь, латта дуьзара церан дукхалло. Царах дуккха а къаьмнаш а хилара, царна юкъахь пайхамарш а бевлара, цхьаболчарах паччахьаш а хилара. Маршо ю-кх Нухьан Ӏаламашлахь. وآخر دعوانا, вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш, вай тӀаьххьара деш долу доӀа. أن الحمد لله, хастам бу АллахӀан, رب العالمين, Ӏаламийн Делан.